48. 48. Aktivnosti na odmoru. Loma-aktiviteetteja. Je li plaža čista? Onko ranta puhdas? Može li se tamo kupati? Voiko siellä uida? Nije li opasno tamo se kupati? Eikö ole vaarallista uida siellä? Može li se ovdje iznajmiti suncobran? Voiko täältä lainata aurinkovarjoa? Može li se ovdje iznajmiti ležaljku? Voiko täältä lainata aurinkotuolin? Može li se ovdje posuditi čamac? Voiko täältä lainata veneen? Ja bih rado surfao, surfala. Surfaisin mielelläni. Ja bih rado ronio, ronila. Sukeltaisin mielelläni. Ja bih rado skijao, skijala na vodi. Ajaisin mielelläni vesisuksilla. Može li se iznajmiti daska za surfanje? Voiko surfilaudan vuokrata? Može li se iznajmiti oprema za ronjenje? Voiko sukellusvarusteet vuokrata? Mogu li se iznajmiti skije za skijanje na vodi? Voiko vesisukset vuokrata? Ja sam tek početnik. Olen vasta aloittelija. Ja sam prosječno dobar, dobra. Olen suhteellisen hyvä. Snalazim se već s tim. Tiedän sen jo. Gdje je žičara? Missä on hiihtohissi? Imaš li sa sobom skije? Onko sinulla edes suksia mukana? Imaš li skijaške cipele sa sobom? Onko sinulla edes monot mukana?